Meie tänane viies küsimus on peaminister Kaja Kallasele. Küsib Riigikogu liige Kert Kingo ja teemaks on peaministri sõnumid. Kert Kingo, palun. Tänan, lugupeetud istungi juhataja ja Kaja Kallas. Te olete õigustanud enda poolt rahva vaeseks maksustamist ja riigi venestamist sõnumiga, et Eesti ei ole kunagi enam üksi. Meie kõrval on NATO ja Euroopa. Aga lugesin 1. märtsil intervjuud Kaitseministeeriumi kantsleri Kusti Salmiga, kus tema ütles järgnevat. On võimalik, et Ukraina kaotab selle sõja. See perspektiiv on Eesti, Euroopa ja NATO julgeolekule absoluutselt katastroofiline. Ja lisab, kui Ameerika Ühendriigid ei soovi Ukraina võitu rahastada, peab seda tegema Euroopa. Ja kui Euroopa seda samuti mingil põhjusel teha ei soovi, siis peame seda tegema meie. Ja selle põhjal jääbki mulle, et Eesti ikkagi võib üksi jääda. Ja tundub, et mingid liitlastid meil siin nagu loota väga ei ole. Sooviksingi nüüd siis teada, kumb teist siis rahvale nagu valetab. Kas teie, kui te väidate ja õigustate oma maksutõususid ja venestamist sellega, et Eesti julgeolek on oluline või ja ütlete, et me ei ole enam kunagi üksi või valetab siis Kaitseministeeriumi kantsler, kes ütleb, et tõenäoliselt on võimalik, et Ameerika Ühendriigid ja Euroopa ei soovi, nagu ta ilusti nimetas, ei soovi osaleda Ukraina rahastamises ja Eesti jääb selles üksi. Aitäh! Aitäh! Kõigepealt selles geograafilises asukohas, kus me Eestina oleme, on meil kaks valikut. Kas olla läänemaailmaga või olla Venemaaga. Rohkem valikuid meil ei ole. Arvata, et me oleme neutraalsed või kuidagi omaette, siis see ei tööta. Ja seda tegelikult said aru ka meie juhid 90-ndatel, kui me saime tagasi oma iseseisuse. Ja oli üldine põhimõte, mis kõikide erakonda, mida kõik erakonnad toetasid, oli just see sama, et ei kunagi enam üksi, ei kunagi ilma liitlasteta, ei kunagi enam ilma sõpradeta, sest selle tõttu me tegelikult kaotasime oma iseseisuse ja elasime läbi kõik need koledused, mida me elasime ja seda me enam teha ei saa. See tõttu see on olnud ülioluline põhimõte. Selle nimel oleme me tegutsenud, selle nimel oleme me NATO's, selle nimel oleme me Euroopa Liidus, et me oleksime võrdsete seas. Ja kui meil on vaja, siis tullakse meil appi ja kui teistel on vaja, siis ka meie aitame teisi. Ja selliselt me oleme tegutsenud. Nii, mis puudutab siis Ukraina sõda, siis tõsi on see, et Ukraina ei tohi seda sõda kaotada. Sellepärast, et kui Ukraina selle sõja kaotab, siis on oht juba Euroopa julgeoleku arhitektuurile laiemalt. Seal hulgas ka meile. Ja seetõttu me olemegi Ukrainat toetanud ja oleme eest vedanud ka kõikide siis lääneriikide toetust Ukrainale. Mis on vahe 2014. aastaga ja 2022. aastaga, kui siis Venemaa Krimmi annekteeris, oli just see, et me ei teinud tegelikult piisavalt tööd, et veenda kõiki, et peaks Ukrainat toetama. Ja seda me praegu ka teeme. Need kokku saamised on meil erinevatel tasanditel Euroopas, kuidas me saaksime Ukrainat veel paremini aidata. Hea meel on, et kõik on aru saanud, et Ukraina ei tohi seda sõda kaotada ja selle jaoks peame tegema pingutusi. Peame tegema pingutusi siis veenmaks oma liitlasi, veenmaks ka tegelikult ülejäänud maailma, siis lõunapool riike, kes ei ole olnud nii tugevad Ukraina toetajad, et mis siin tegelikult mängus on. Ja seda, mida ütleb üks või teine ametnik, seda saate küsida neilt. Mina saan öelda seda, millega me tööd teeme ja me teeme tööd sellega, et Ukrainat aidata, et veenda meie liitlasi Ukrainat aitama kiireloomuliselt. Me teeme tööd sellega, et Venemaad isoleerida poliitiliselt, me teeme tööd sellega, et Venemaa siis sanktsioone tugevdada ja et need sanktsioonid ka töötaksid selleks, et seda survet avaldada, et Venemaa selle sõja lõpetaks. Aitäh! Aitäh! Ja lisaküsimus Varro Vooglaid, palun! Ja suur tänu, lugupeetud eesistuja, austatud peaminister!
26. veebruaril Pariisis toimunud kohtumisel käis Prantsusmaa president Macron välja mõtte, et Euroopa Liidu ja NATO liikmesriigid võiks viia oma maaväed Ukrainasse sisse, et aidata Ukrainal alistada sõjas Venemaa. Teie ütlesite ühes oma algses kommentaaris, et päriselt sellist ettepanekut Pariisis ei arutatud, et ehk läks midagi tõlkes kaduma, aga samas on teiste riikide valitsusjuhid väga selgelt kinnitanud, et päris kindlasti arutati sellist ettepanekut ning arutelud olid ka päris teravad. Kuna nimetatud ettepaneku elluviimine tähendaks sisuliselt Venemaaga sõtta astumist, siis palun teilt võimalikult täpset, selget ja konkreetset vastust kolmele seonduvale ja omavahel seotud küsimusele. Esiteks, kas te kinnitate selgesõnaliselt ja konkreetselt, et kuni praeguse ajani ei ole ükski kaitseväe tegevteenistuja ega reservist ükskõik millises staatuses või ükskõik millises rollis saadetud Eesti Vabariigi poolt Ukrainas sõjategevuses osalema? Teiseks, kas te annate sarnaselt mitmete teiste Euroopa riikide valitsusjuhtidele oma rahvale ja ka kaitseväele kinnituse, et kuni teie olete peaminister, ei sekku kaitsevägi üheski aspektis sõjategevusse Ukrainas, et mitte viia Eesti Vabariiki sõtta Venemaaga? Ja kolmandaks, kas te kinnitate, et ajal, mil sõda on jõudnud või jõudmas Eestisse, kui see peaks juhtuma, ei evakueeru te Eesti Vabariigi territooriumilt, vaid jääta solidaarseks Eesti rahva saatusega, mille määramisel te oma ametile vastavat vastutust kannate. Aitäh! Ja ma kordan, et palun andke selged, konkreetsed vastused. Ma võin küsimus korrata, kui soovite. Ärge lihtsalt mingisugust üldist juttu rääkige. Aitäh! Teie küsite, mida teie tahate küsida ja mina vastan nii, nagu mina vastan. Et selles mõttes see, et mulle või et teile minu vastused ei meeldi, see on täiesti tavapärane ja selles mõttes ma tean, et ma ei suuda mitte kunagi anda sellised vastused, millele teie plaksutaksite. Aga kõigepealt ei olnud kunagi juttu Pariisis maavägede saatmisest. Ei olnud, sellist ettepanekut ei ole olnud. Inglise keeles on ground troops, on maaväed, aga troops on the ground või soldiers on the ground või boots on the ground on see, mida kasutatakse. Ja erinevad riigid erineval moel seda ju teevad, aitavad siis Ukraina sõjaväelaste väljaõppe ja kõige sellega. Et see ei ole, noh, kui lugeda ja noh, need küsimused tulid maavägede kohta, sellist ettepanekut ei ole keegi teinud. Et maaväed just kui marsiksid nüüd sisse Ukrainasse. Mitte keegi ei soovi seda sõda siia. Selle pärast me teemegi neid pingutusi. Nii kaua, kuni Ukraina suudab vastu panna, nii kaua, kui Venemaa ei suuda oma eesmärke saavutada, ei liigu Venemaa sealt kuhugi edasi. Et tegelikult ukrainlased võitlevad meie kõigi eest selle jaoks, et see sõda mitte kuhugi kaugemale ei lähe. Ja loomulikult iga peaministri, seal hulgas minu esmane ülesanne on kaitsta oma riiki ja oma rahvast selle eest, et see sõda siia ei tuleks. Ja selle pärast ma näengi selle nimel väga suurt vaeva, et me saaksime Ukrainale saata laskemoona, mida neil on vaja õhukaitset, selleks, et nad saaksid tagasi lüüa. Ja Venema lõpuks mõistaks, et ta ei saa seda sõda võita, et nad on teinud vea Ukrainasse tungides. Nii nagu nad tegid Afganistaniga, kui nad pärast 10 aastat veendusid, et ei ole võimalik alistada kohalike, nii nad peaksid ka vastama täna sellele või nägema seda, et ukrainlasi ei ole võimalik alistada. Ukraina kaitsetahet pole võimalik alistada ja nad lõpetavad selle sõja. Nii et... Las proua peaminister vastata, tal on praegu veel 40 sekundit aega vastata. Palun, proua peaminister. Et palun, Varro Vooglaid, palun. Proua peaministril on 40 sekundit aega vastamiseks, palun, proua peaminister, kui te soovite veel vastata. Nagu ma ütlen, et see teile, et teile minu vastused ei meeldi. Vastan, kogu aeg vastan kõikidele teie küsimustele. No... Ma ei lähe kuhugi. Head. Ma olen seda teile ennem kinnitanud. Mida te röögite mu peal? Head kolleegid, teeme nüüd nii. Proua peaminister saab veel 40 sekundit vastata nendele küsimustele või siin oli terve rida küsimusi. Ühes küsimuses päris palju küsimus, aga kui te soovite veel proua peaminister veel midagi täpsustada, 40 sekundit on teil aega, palun. Ei soovi. Ei soovi, selge. Siis järgmisena Kert Kingo, palun täpsustav küsimus.
Ma tänan. Et palun, Kert Kingo, täpsustav küsimus, palun. Ma tänan, lugupeetud istungi juhataja Kaja Kallas. Siiamaani ei ole te võimeline või tahate korrektselt küsimusele vastata. Iga tavaline inimene algklassidest alates lasteaiast saab aru, mis tähendab küsimus ja mis tähendab küsimusele vastamine. Teie loobete siin oma mingid loosungid ja hämate lihtsalt. Aga minu küsimus on, kui Keit Pentus-Rosimannus määras ennast ise Euroopa kontrolli kotta, siis ta teatas siit rahandusministri kohalt lahkumisel, et ta annab üle korras riigi rahanduse. Ja sama kinnitasite ka teie oma erinevates intervjuudes, et andis üle korras riigi rahanduse. Nüüd aga te kogu aeg korrutate, kuidas maksutõusud ja uued maksud on vajalikud, kuna riigi rahanduse seis on halb. Ja riigi eelarves on suur maksuauk ja selles on süüdi siis EKRE osalusel valitsus ja Jüri Ratase valitsused. Ometigi peale Keit Pentus-Rosimannuse lahkumist olete teie olnud kogu aeg valitsuse juht. Mina sooviksingi nüüd teada, kummal korral te olete siis nüüd valetanud? Kas siis, kui kinnitasite, et Keit Pentus-Rosimannus andis teile üle korras riigi rahanduse? Või siis, kui te olete väitud, et riigi rahandus on halvas seisus teiste valitsuste tõttu, kuigi te ise olete nendes valitsustes olnud? Aitäh. Et ma vabandan praegu, aga proua peaminister, üks hetk. Kalle Grünthal, palun lahkuge siit alalt, eks ole? Ma tegelen siin istungi juhatamisega ja te tulete praegu mind segama. Palun lahkuge siit alalt, Kalle Grünthal. Teil olete registreerinud protseduuriliseks küsimuseks. Ei, palun minge oma kohale, sellepärast, et me läheme praegu edasi infotunniga ja aitäh küsimuse eest, proua Kert Kingo, proua peaminister, palun. Aitäh. 2021. aastal, kui me saime võimaluse valitsuse moodustada, siis oli selge, et riigieelarve on väga kehvas seisus. Selle tulemusena me tegime ärge karjuge vahele. Mart Helme, palun. Praegu vastab proua peaminister. Proua peaminister vastab praegu ja palun ärge segage ja karjuge vahele. Palun, meil ei ole mõtet niimoodi seda infotundi edasi pidada, kui te siin karjute vahele. Head kolleegid, ma saan aru teie soovist praegu siin nii-öelda silma paista nende selle küsimusega. Proua peaminister vastab praegu küsimusele ja palun ärge karjuga vahele. Head kolleegid, palun pidage kinni nendest reeglitest, mis meil siin on. Proua peaminister vastab praegu. Palun, proua peaminister. Lapsed rõdul saavad showd täie raha eest. et selles mõttes, kui teil... Mart Helme, palun. Head kolleegid, ma palun veel kord. Meil on kord näeb ette seda, et kui vastatakse, siis kuulatakse vastuseid ja siis on võimalik esitada pärast küsimusi. Praegu proua peaminister vastab, palun proua peaminister. Ma ei tea, kas koolis lubatakse ka niimoodi vahele karjuda. Aga ma üritan vastata küsimusele, kui te samal ajal ei karju, vaadake, mina ei taha karjuda teile peale. Et kui te... Head kolleegid, et kui me praegu ei suuda seda debatti viisakalt jätkata, siis ma pean võtma juhataja vahe. Täiesti siiralt. Ma võtan juhataja vahe, kui me ei suuda infotundi jätkata mõistlikul viisil. Palun, proua peaminister. Ei, täiesti siiralt. Ärge karjuge vahele ja proua peaminister, palun vastake küsimusele ja liigume selle infotunniga edasi. Jah, korrigeerin. Tõesti, proua Kingo ei karju, karjub Mart Helme, aga tõsi on ka see, et kui te samal ajal räägite, kui ma üritan teile vastata, siis mina viisaka inimesena üritan kuulata, mida te mulle räägite samal ajal, kui ma vastan. Ma ei saa teha kahte asja korraga. Siis ma jään vait. Et ma lihtsalt palun, et kui te küsite, siis ma saan vastata, siis on teil võimalik reageerida nii nagu reeglid ette näevad ja ma saan uuesti vastata. Tegelikult te olete nii kui nii siin tugevamas positsioonis kui mina olen, sest te võtate protseduurilise, kus te saate oma seisukohti veel tutvustada ja sellele mina siit reageerida ei saa. Ma ei saa võtta protseduurilist küsimust ja öelda, et need väited, mida te esitasite, olid valed. Sellist võimalust meil ei ole, sest pärast, et riigi
Riigikogu esimees liigub küsimustega edasi. Nüüd, kui tohib, siis ma vastan teie küsimusele. 2021. aastal, kui me saime võimaluse valitsuse moodustada, oli selge, et riigieelarvesse on kirjutatud tühi kärbe. Tühi kärbe sadade miljonite ulatuses, 600 miljonit vist, kui ma õigesti mäletan. Nüüd, mida me tegime? Esimese asjana oli see, et me hakkasime panema kokku riigieelarve strateegiat ja riigieelarvet ja kõik ministeeriumid said kärpe ülesande 4% hoida kulusid kokku, et saada riigieelarvet paremasse seisu. Ja selle nimel me oleme kogu aeg tööd teinud ja tõsi on ka see, et tänu majanduskasvule, mis meil oli COVIDist väljatulekul, mis oli Euroopa üks suurimaid, ainult Iirimaal oli suurem majanduskasv kui Eestis, Iirimaal oli see 9%, meil oli 8%, samal ajal kui meie naabrite majanduskasv oli 4-3%, mõnel isegi 2, siis see oli see, mis võimaldas tegelikult seda olukorda oluliselt parandada. Kas me saime tulud ja kulud tasakaalu? Ei saanud. Miks ma muidu ennem valimisi ka kogu aeg rääkisin seda, et me ei saa niimoodi võlgu elada. Me peame saama oma riigieelarve paremasse seisu ja selleks on kolm võimalust. Võimalus number 1 on kärpida kulutusi, ehk siis teha vähem kulutusi, mida me oleme teinud ja seda me ka tegime, minnes siis toetusi kärpima. Teiseks variant number 2 on tõsta makse, mida me olime ka sunnitud tegema ja variant number 3 on võtta laenu, aga see tasakaalu olukorda ei paranda. Nii et vastan teie küsimusele, mina olen rääkinud tõtt eelarvest kogu aeg, kas te olete tahtnud kuulata, on ise asi. Aitäh! Aitäh, sellega ma lõpetan meie tänase viienda küsimuse käsitlemise ja enne kui me liigume edasi, siis on küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Varro Vooglaid, palun. Ja suur täna, lugupeetud istungi juhataja. Ma pean austalist tegelikult protestima, aga mitte ainult peaministri käitumis suhtes, vaid ka teie käitumis suhtes. Teie ülesanne istungi juhataja on hoolitseda selle eest, et peaminister, kui tal esitatakse konkreetselt selgelt arusaadavad küsimused, küsimused, mis on ka lastele arusaadavad, vastaks nendele küsimustele, mitte ei hakkaks mingit udu ajama selle asemel, et küsimustele vastata. Probleem ei ole selles, et minule või kellelegi teisele ei meeldi peaministri poolt antud vastused. Absoluutselt ei ole selles probleem. Probleem on selles, et ta reaalselt ei vasta minu küsimustele. Ja kui peaministri ütles, et lapsed saavad siin showd kogu raha eest, siis jah, lapsed saavad showd kogu raha eest nähes, kuidas infotunnis asjad käivad. Peaministri lihtsalt ei vasta ja teie ei sekku. Teie kaitsete oma koalitsioonikaaslast selle asemel, et nõuda temalt, et tema lähtuks kodu- ja töökorra seadusest ja vastaks nendele küsimustele, mis talle on esitatud. Probleem ongi selles, peaminister räägib, et minu ülesanne on kaitsta oma riik ja rahvast, et see sõda kunagi siia ei tuleks. Aga meie küsimused lähtuvadki sellest reaalsest kartusest, et tema ja tema poolt juhitud valitsuse tegevuse tõttu just nimelt see sõda siia tulebki. Ja sellepärast ma esitasin 3 konkreetset küsimust, palusin nendele konkreetsed vastuseid ja selle asemel, et nõuda, et ta vastaks nendele küsimustele, teie hakkate siin mingisugust sellist kaitsetegevust pakkuma talle. See pole õiglane ja see pole aus. Aitäh, hea kolleeg. Antud juhul vaadake, nii kaua kui peaminister püsib teemas ja antud juhul peaminister selle vastuse juures püsis teemas, nii kaua istungi juhataja ei saa sekkuda. Et teil on võimalik selle küsimuse raames sealhulgas ka nii oma kolleegidega koos esitada neid küsimusi korduvalt. Ühe infotunni küsimuse raames saab esitada küsimus esitaja 2 korda ja lisaks saab veel üks Riigikogu liige võimaluse esitada ühe lisaküsimuse, kus on võimalik seda küsida. Et antud juhul niikaua, kui püsitakse teemas Riigikogu istungi juhataja ei sekku küsimustes sisse. Et see lihtsalt oleks ka hea kolleeg väga koomiline, kui mina hakkaksin kangutama jah ei küsimustele konkreetseid vastuseid. Et see ei anna seda tulemust. Et seda peavad ikkagi Riigikogu liikmed ise küsima. Kert Kingo, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Ja ma tänan. Mul on tõesti küsimus istungi läbiviimise kohta. Senimaani on ikkagi kuni teie valitsus koalitsioonini on infotunni mõte olnud see, et saadikud saaksid küsida küsimusi valitsuse liikmete käest selleks, et saada neilt oma küsimusele vastuseid. Nüüd ma tahaks teada, kas nüüd on ka see punkt ja see põhimõte ära muudetud, nii nagu te kõike siin muud toimuvat oleme muutnud. Ja nüüd on te hoopis selline, et saadik võib küsida, aga näiteks antud juhul peaminister suhteb rõdul olevate külalistega, räägib nendega juttu
mitte ei vasta saadiku küsimusele, kes ootab, nagu ta ise soovis, kuulaksin teda, vaid tema räägib juttu ja teeb oma monoloogi siin, loobib oma valimisloosungid siin ja teeb, esineb endal külalistele. Kas see on nüüd uus formaat ka, järjekordne muutus meie Riigikogu töös? Aitäh! Aitäh, hea kolleeg! Te saate ju ise ka aru, et see formaat on Riigikogu liikmete küsimused valitsuse liikmetele. Riigikogu liige võib registreerida ühe küsimuse esitamiseks, lisaks saab ta siis võimalus üheks lisaküsimuseks ja või täpsustavaks küsimuseks ja üks Riigikogu liige saab võimaluse lisaküsimuseks. Et see on meie tänane formaat ja sellest me oleme ka kinni pidanud. Mart Helme, enne kui ma annan selle küsimuse, et head kolleegid, et meil on täna veel 11, kokku 11 küsimust. Meil on järjekorras veel Aivar Kokk, Aleksander Tšaplõgin, Mart Helme, Rain Epler, Varro Vooglaid, Evelin Poolamets. Et kõik nad sooviksid kindlasti esitada küsimusi peaminister Kaja Kallasele ja mida rohkem me kulutame siin aega protseduurilistele küsimustele, seda vähem on aega võimalus neid teemasid käsitleda. Et juhin sellele tähelepanu. Mart Helme, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Jah, aitäh. No meil on see formaat selline, et küsija küsib ja vastaja vastab. Ainult, et kui vastaja võtab endale õiguse vastata valedega, moonutada fakte, süüdistada küsijat, appelleerida kõrvalseisjatele, siis see formaat ei ole rahuldav ja selle formaadiga ei saa leppida ja rahvasaadikul on sellisel juhul vältimatult vajalik sekkuda omapoolsete vahele hõigetega, et kutsuda vastajad korrale, et ta ei levitaks kaamerasse ja mikrofoni valeinformatsiooni, sest saalis olijate hõiked ju sinna ekraanile ei mahu ja ei lähe. Ja siis jääb mulje, et tema vaesekene kannatab siin küsijate terrori käes, et mõtleks, missugused kaabakad ja matsid, nad julgevad reageerida tema vale informatsioonile, tema süüdistustele ja tema laimudele. Ja sellisel juhul meil ei jää muud üle, kui lihtsalt koha pealt sekkuda. Ja palun sellega arvestada ja palun mitte töö ja kodukorda täiesti ja lõplikult jalge alla tallata ka juhataja poolt. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg Mart Helme. Et istungi juhatajana mina ei saa anda hinnanguid vastustele, mina ei saa anda ka hinnanguid küsimustele nii kaua, kui need püsivad teemas. Kui nad ei püsi teemas, siis ma olen sellele ka tähelepanu juhtinud. Ja see on see raam, mille alusel mina siin istungi juhatajana saan tegutseda. Et ma ei saa hakata ka ette kirjutama vastuste sisu, et see ei ole mitte kuidagi ka minu ülesanne ja see oleks ka ütlema nii, et täiesti enne kuulmatu, et sellist asja saaks istungi juhataja teha, nii et lähtume ikkagi enne kõike Riigikogu kodu- ja töökorra seadusest ja üritame selle infotunniga nüüd edasi minna, aga tõesti head kolleegid, täiesti siiralt, et Aivar Kokk soovib esitada küsimuse, Aleksander Tšaplõgin on siin ootab 7. küsimuse järjekorras ja nii edasi, et antke kolleegidele võimalus esitada küsimusi ja läheme selle infotunniga edasi. Varro Vooglaid, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Jah, suur tänu. Mina ei saa teie käsitlusega lihtsalt absoluutselt nõustuda. No ei ole võimalik sellise vastusega nõustuda. Mina küsisin peaministrilt muu hulgas konkreetse küsimuse, kas te annate sarnaselt mitmete teiste Euroopa riikide valitsusjuhtidele, oma rahvale ja ka kaitseväele kinnituse, et kuni teie olete peaminister, ei sekku kaitsevägi üheski aspektis sõjategevusse Ukrainas, et mitte viia Eesti vabariiki sõtta Venemaaga. Ja mida tähendab seda, et peaminister püsis teemas, rääkis mingit üldist juttu sellest, et ega me keegi ei tahaks, et see sõda ikka Eestisse jõuaks ja mis ta siin kõik rääkis, ma võin hakata pikalt meenutama. Ukrainlased mõitlevad meie kõigi eest, et selleks, et see sõda mitte kunagi kaugemale ei läheks ja minu ülesanne on kaitsta oma riiki ja rahvast, et see sõda kunagi siia tuleks. Ma ei küsinud sellised asju. Ja kui peaminister räägib mingit suvalist juttu seonduval teemal, siis ei ole mingi teemas püsimine. Ma küsisin konkreetse küsimuse. Kas te annate lubaduse, et kuni teie olete peaminister, ei minda sõtta Eesti kaitseväega Venema vastu Ukrainasse või ei anna? See on küsimus ja sellele tuleb vastata. Ja kui ta ei vasta, siis teie ülesanne nõuda, küsimust võib korrata, kui te aru ei saanud, aga te peate vastama küsimusele. On nii. Te saate aru, miks me pahased oleme.
Hea kolleeg Varro Vooglaid, peaminister otsustab, kuidas ta vastab. Niikaua kui peaminister püsib teemas, istungi juhataja ei saa sekkuda selles küsimuses. Et teie võimalus on alati tulla selle küsimusega uuesti Riigikogu saali ja tulla ka infotundi ja esitada need küsimused uuesti. Et see on teie võimalus. Kalle Grünthal, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Täh, lugupeetud istungi juhataja. Ma pean möönma, et te eksite praegu väga tugevalt Riigikogu kodu- ja töökorra vastu. Teie sõnum on kogu aeg olnud, et vastaja peab püsima teemas, aga sellist nii-öelda mõistet ja sellega ei ole sisustatud meie Riigikogu kodu- ja töökord. Ja meie kollane raamat lehekülg 507 punktis 3 ütleb konkreetselt ära. Infotunni juhataja ülesan on hinnata, kas küsimus puudutab taotluses märgitub probleemi ja nüüd tuleb kõige olulisem ja kas küsimus on saanud piisava vastuse, et selle käsitelu lõpetada. Ja siin on teil kaalutlusõigus selles osas, kas see küsimus on saanud piisava vastuse. Ja mina väidan praegu ja mõtlen enamus saalis istujates heades kolleegidest väidavad, et vastus Varro Vooglaiu küsimusele ei ole saanud piisavat vastust. Ja kui nüüd ütleme, et te väidate, et ta sai, siis ma hakkan väga kahtlema, ütleme, teie objektiivses istungi juhtimises. Nii et ma paluksin ikkagi lähtuda meie töö- ja kodukorras, mitte meie kalal riielda, vaid võtta see 507 lehekülg lahti, punktis 3 ja siin on konkreetselt öeldud, kas küsimus on saanud piisava vastuse. Ja, mina, ja siin saalis viibijad väidavad, et ei ole saanud. Varro Vooglaiu küsimusel on vastamata ja palun rakendada seda õigustel. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg! Antud juhul arvestades seda, millised on meie küsimuste esitamise reeglid, et siis see reegel käsitleb seda, et kuidas küsimusi lõpetada, aga see ei käsitle kindlasti seda, et me nüüd hakkame lõputult iga küsimuse puhul lisaküsimusi juurde lisama. Antud juhul on võimalik esitada ühe küsimuse juures küsimuse, siis saab küsija täpsustava küsimuse ja siis on võimalus esitada lisaküsimuse. Ja see on see reeglistik, mille me oleme kokku leppinud. Ja sellel on üks väga lihtne põhjus, head kolleegid. Sellepärast, et meil on nimekirjas 11 inimest, kes ootavad siin järjekorras. Ja me oleme jõudnud praegu viienda küsimuseni ja selleks, et edasi liikuda kuuenda küsimuseni, selleks meil lihtsalt ühel hetkel me võiksime lõpetada protseduurilised küsimused ja siis me jõuame Aivar Koksinga, hea kolleeg on juba väga pikalt järjekorras ootab, et saaks energeetika kohta esitada küsimuse.